Ciao a tutti, io sono Erga e lei è la mia sorellina Vanessa Ciao a tutti bambini Mamma mia, che vede bellissime avete voi Mamma Cosa? Dopo c'è una mucca che è brutta e l'otturo ci entra Qua in giro c'è una mosca, è venuta a casa nostra Per riscaldarsi, poverina Finalmente ragazzi, stiamo tornate con una sfida dopo tanto tanto tempo Allora, per questa sfida ci servono due bende Me la fate vedere? Wow, questa è di Erika, la benda di Erika E quella è di Vanessa Ragazzi, se volete vedere un altro video, lo bevi o lo scarti Scrivetelo giù nei commenti e lasciate tantissimi like Fatelo, non dimenticate Eh sì Ecco tutti gli ingredienti che dovranno assaggiare Erika e Vanessa Chi comincia? Io Allora fate one, two, three Sì One, two, three Tutte e due avete messo foglio Un'altra volta One, two, three Cioè non ho capito Erika Dai One, two, three Di nuovo foglio No One, two, three Ecco, foglio è sopra Ho perso Non so, se tu hai perso significa che dovrai metterti la benda Io Sì, tu, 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 mettiti la benda Vanessa, scegli un ingrediente Allora, aspetta, aspetta Vanessa Erika, lo mangi o lo scarti? Lo mangio No Ma tu hai visto? No Brava Bravissima Tieni Il cucchiaino Brava Oh, Vanessa No, ma tu devi aspettare il tuo turno Va bene Va bene È molto, molto buona la Nutella È dolce È saporita Allora, signorina La prossima volta Io ti metterò la benda Va bene? Sì, sì, sì Sì, sì, sì A me sembra che tu hai visto No Sì No Sicura? No Sicura? No Ok Dai, ancora un cucchiaino E Vanessa Dovrà mettersi la benda Dai, dai anche lei un pochino E basta Io tolgo E dammi Buona A chi non piace La Nutella E questo lo prendo E lo metto da un'altra parte Mi piace Anche a me mi piace Dai, mettiti la benda Dammi il cucchiaino, Mare Mettiti la benda Allora Adesso Vanessa Tu ti dovrai mettere la benda E Erika dovrà scegliere un ingrediente Oh, oh, aspetta Mettela bene Così? Così Ok Non vede niente No, no, no Erika, scegli un ingrediente Dai, dai, dai No, no, Vanessa No No, non questo No Va bene, va bene Ascolta Scegli lo yogurt Va bene Ok Buona notte Faccio le nane Ok, allora Vanessa Ancora non devi togliere la benda Erika, tu chiedi Ascolta Vanessa No Cosa? Va bene Guardare Va bene Prendo il ketchup Prendo lo ketchup Va bene Ascolta Vanessa Io ti tengo così Va bene Prendi un ingrediente Erika, dai Lo mangi o lo scarti? Lo mangio Lo mangi Ecco cosa devi mangiare No Ecco cosa devi mangiare Sì, sì, sì Hai detto che lo mangi Lo devi mangiare Ti do il cucchiaino Solo per assaggio Dai, è molto buono Dai, solo un pochino Va bene Vedremo chi Vincerà questa sfida Faccio io Ma no, non così Non ci riesci Mettili lì nel cucchiaino Basta, basta Basta Aspetta Vanessa Che ancora non ha messo niente Basta Aspetta Aspetta Mamma mia È troppo È troppo Cosa scritto? Cosa? Cosa? Si è sporcato Cosa hai fatto? Com'è? Buona È buona Ti piace Avranno vinto tutte e due Te lo mangiamo Oddio Guarda che mi piace Cioè Mi piace la salsa barbecue Vanessa Ma tu sei proprio bravissima È buona È buona Non vedo l'ora di vedere Chi mangerà La cipolla Dai chiedi Lo mangerò Catti Lo scarti Cosa? No, no, no Ma lei ha visto No, no, no Di nuovo Di nuovo Non è vero Non è vero È vero Non è vero Dai mangia questo Vuoi mangiare questo? È buono Cioè No, no, no Di nuovo Erika non gioca Bene Sì che gioco bene Sì che gioco bene Ah no Vanessa No No signorina Tu hai visto Per cui l'ha detto Non è vero Di nuovo Di nuovo Non è vero Sì sì dai Di nuovo Mettiti la benda Ma te la metto io No Sì No Erika te la metto io No Me la metto in giù Ecco io c'ho la tenda Ok Vanessa Scegli di nuovo un ingrediente Dai Vanessa Ok Adesso chiedi Lo mandi a raccati È buono Vedrai che ti piace Lo scatti No No Le olive Ma a te ti piacciono le olive No Metti la benda bene Così No la testa Mettila in giù Stai con la testa un po' in giù Dai che tutto è bene Lei non vede niente Prendi un ingrediente Piano Lo mangi o lo scatti Lo mangi Lo mangi La cipolla Però ti ho detto io Che non mi piace Sì lo so che non ti piace Perché lo mangi Devi mangiare allora la cipolla Però ti ho detto io Che non vado a mangiare la cipolla Mangiala Sì ma dovrai mangiare Solo per assaggio No Dai che anche Anche a casa tu la vai A casa Sì Ti aiuto io La faccia io Va bene Non fare quella faccia di furba Perché sei veramente Una furbacchiazza Ma lo sto vedendo Io ti conosco Sei molto è molto furba Guarda E' troppo E' troppo in giro Non sto vedendo Voglio controllare una cosa Dai mettila di nuovo Lo metto così Aspetta Lo metto così Non c'è spazio lì Dai ti credo Non vedi niente L'hai pulita Perché non sto vedendo l'oro Non sto vedendo l'oro Ok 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 Vanessa Io dormi Sì tu puoi dormire Erika Dai io ti sveglio Quando Vanessa ha finito di mangiare Io ti ti la benda Buonanotte Mamma mia Dai è passato un secolo Da quando pulisci quella cipolla Mi devi il cartello Che devo Tagliare Vuoi tagliare tu con il cartello? Sì Ma lo sai che i bimbi piccolini Non devono usare il cartello? Eh io lo so tagliare con il cartello Ma io sono più grande No Il cartello è molto molto pescolo Ma io ci riesco Ci riesci? Guarda Le banane Tutto Tutto Sì Sì ragazzi Erika è molto molto brava Aiuta tanto la mamma in cucina Tantissimo Dai 3 2 1 Mangia Dai morsica Morsica un pezzettino Dai mangia Dai Vanessa Dai Solo un pezzettino piccolino Guarda Ho cominciato già a piangere Ma Metti la lingua Hai cominciato già a piangere A parte che Dai che dopo l'aerica ti porterà anche l'acqua Basta non piango adesso Basta Sei molto molto brava Dai Com'è Acqua Veloce Acqua Acqua Ma brava Che brava Cioè abbiamo aspettato mezz'ora solo per un piccolo morso Dai prendi un ingrediente Ok Dai prendi prendi Mi piacerà Nascondilo bene Lo prendi Lo scarti Si dice lo scarto Ma dai era una cosa buona A te ti piace Ma vuoi questo E' il ketchup E' il ketchup Sì Ma lei ha detto che lo scarta Allora significa che non lo dovrà mangiare E' il ketchup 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 No Cioè loro amano Da morire il ketchup Basta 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 No Non si mangia No Non si mangia Uffa Uffa Queste bimbe Biricchine Siete due Biricchine Poi Sì Sì Prossimo Prossimo ingrediente Ciao ciao Tutta la Vanessa Tocca a te Vanessa Sì signorina Mettiti Ce l'ho preso Sì sì Mettela bene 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 Così Una cosa buona Dolce Mmm Yummy Lo mangi La mela Dai Nascondi Ma io Cosa vuoi Questo è questo Questo Va bene Mettiti La mela La mela La mela Anche questo No Niente La mela Non ti piace Cosa vuoi Yogurt Yogurt Va bene Ti do Il yogurt Biricchina Furbacchiona Guarda che lei Cambia l'ingrediente Vanessa Tu devi Chiudere Occhi Mettiti La benda Ok Sì ma E tu E tu Erika Dovrai Lo mangi O lo scarti Lo mangi No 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 Io non c'entro Questo Non mi piace Dov'è Non mi piace Mettiselo Non la lingua No Non la lingua Dai Guarda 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 Prima la cipolla No Cambia l'ingrediente Va bene Di nuovo Dai Vanessa Mettiti la benda Mettiti la benda Dai Erika Dai Prendi qualcosa Di buono Ok Lo mangi O lo No Vanessa Chiudi occhi Lo mangi E lo scarti Lo mangi Ecco Brava Bravissima Ecco Buon appetito Poverina Fino adesso Hai mangiato Tutte le cose Che non erano Tanto buone Adesso si mangia Lo yogurt Vanessa Ma perché ti sei girata Dai Anche Erika Vuole mangiare No Erika Non dovrà mangiare No No Lei non dovrà mangiare Dai vieni al tavolo E mangi Tranquilla Voi ragazzi Cosa ne dite Mangia subito Chi è quella più furba Tra queste due bimbe Erika Erika Ma tutti lo sanno Che lei è una furbacchiona Ragazzi e ragazzine Erika è pronta Sono rimaste Solo quattro Ingredienti Scegli un ingrediente Sì Sì Lo mangio Lo mangio Lo mangio Lo mangio Lo mangio Bravissima Bravissima La mela E' buona E' buona la mela Ma Guardate qua C'è il sale Non è che vi piace tanto E neanche la paprika Vedremo Chi mangeranno Questi ingredienti I bambini I bambini E' buono il miele Dai Mettiti la benda Mettila bene E non sbirciare Io non voglio niente Dai Lo mangi o lo scarti Lo mangi Sale Sale No Sì Ma non c'è Però io non volevo questo Ti do io Ti do la panetta Ti do la panetta Faccio Ti do c'è nel cucchiaio E' giusto Giusto Sì Così Lei si mette Quando vuole Basta Oh no Wow Cioè ma ha messo un pochino Fammi vedere quanto ha messo Wow C'è ancora Lo metti qui C'è un po' di sale No Vanessa Con il cucchiaio Amore Dai Dai Prendilo tu Prendilo tu E' buono E' buono il sale Si mancia E' molto bella Dai un pochino Dai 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 un pochino Che carine Ma siete così carine Basta Questo è il vero amore Ok Vanessa Pronta Allora Pronta A scegliere ancora Un ingrediente Ok Chi da adesso ha Erika Lo mangio Catti Lo mangio No Ha visto No Non hai visto niente Va bene Ma non prendere tanto Oh Cioè avete mangiato troppo dolce già La Nutella Ha adesso il miele Fa bene la salute Si il mele ragazzi fa bene alla salute E più di quello fa molto molto bene Quando vi raffreddati La challenge è terminata Il video finisce qui Speriamo che vi sia piaciuto E non dimenticate di Crivere il nostro canale E di mettere Gli like Fatelo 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 Ciao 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 Ciao